Комилӧн медицина восьлалӧ кадыскӧд ӧттшӧтш. Талун Коми Республикаса клиническӧй больничаын вӧчӧны зэв сьӧкыд операцияяс. Та могысь миян медикъяс велӧдчӧны Москва да Санкт-Петербургын, а бӧрас юксьӧны опытӧн муниципалитетысь уджъёртъяскӧд. Кыв сета Ксения Мишариналы. Ӧдйӧ отсавны висьысьяслы, чинтыны дой да отсавны бурдӧдчыны. Талунъя хирургиялӧн мог. И миян регионын медицина туйвизь сӧвмӧ. Бӧръя воясӧ пӧртӧма уна выль методика, шуам, рандеву, мый отсӧг бурдӧдӧны сӧп. Та могысь колана дуоденоскоп ньӧбисны 2021-ӧд воын нин. Талун кежлӧ нуӧдӧма вит операция. Кывкӧртӧдъяс бурӧсь. Одномоментная операция, то есть когда удаляется желчный пузырь, и одномоментно с помощью эндоскопической техники удаляется камень из желчных протоков. Операция дырйи ми вундам сӧп, ӧтпырйӧ протокъясысь перъям изъяс. Тайӧ и эм рандеву методика. Та могысь колӧ торъя аппаратура, шуам, дуоденоскоп. Нӧшта ӧти выль пӧртӧм — диабетическӧй кок пыдӧс бурдӧдӧм. Та могысь тавося февральын восьтісны 16 койка вылӧ дзонь юкӧн. Эм и ас операционнӧй, и колана аппаратура. Матӧ 20 морт удитісны нин бурдӧдны. Мы занимаемся хирургической реконструкцией стопы. Ми чукӧртам кок пыдӧс, бурдӧдам сакара диабет дырйи. Нӧшта вӧчам сідз шусяна эндоваскулярнӧй коррекция. Прӧстӧ кӧ шуны, вӧчам сідз, мед мортлӧн кокъясас ветліс вир. Татӧг сьӧкыд бурдӧдны. Мед уджавны выль методикаяс отсӧгӧн, Сыктывкарса хирургъяс босьтӧны тӧдӧмлунъяс Москва да Санкт-Петербургын. А бӧрын юксьӧны и Коми Республикаса муниципалитетъясысь уджъёртъяскӧд. Ксения Мишарина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.